Èngghi, Kèyaè, alhamdulillah. Can bâ'na mennang, yâ, noro' lomba gulat bân rèng Jepang. Èngghi, Kèyaè, alhamdulillah, Kèyaè. Abdhina tadâ' sè mennang rèng Jepang ka abdhina. Abdhina mennang terros, Kèyaè, koca'na. Ma' bisa, Cong? Èngghi barokana du'a dâri ajunan. Du'a sè dimma, can Kè Arifin? Ka'issa', Kèyaè, sè bân panjhennengngan bân-abân ètolès neng è papan, abdhina dâteng terlambat, bân abdhina ètolès, langsung èamallaghi bân abdhina. Du'a, du'a apa, Cong? Du'a akèkèt, Kèyaè, kowa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, shadiqal wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala abdika wa rasulika khatamin nabiyyin wa akramil awwalina wal akhirin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in, wa farrij alal muslimina ya qawiyyu ya matin, wa kfi syarradh dhalimin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad muhyin nufus, salatan a'inna biha ala jami'id durus, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad habibil mahbub, syafil ilali wa mufarrijil kurub, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira, amma ba'du. Sadatanal a'izza minal masyayikh wal kurama wal aqriba. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi tor na'dhimaghi. Kong-langkong salèra sè molja, kaka' bhâdhân kaulâ Kè Haji Muhammad Hamdi. Jhughân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ketua Yayasan Kè Jailani. Jhughân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Kè Mukhtari. Sareng sadhâjâ keluarga besar LPI Darur Rahman. Dhisa napa nèka? Bilapora Tèmor. Sè bhâdhân kaulâ hormati Saudara Kepala Desa Bilapora Tèmor. Kaulâ ta' nyangka ka' sakalèbunna èsèkomo beliau kedua bân kaulâ. Penampilannya la ngalaèn kèyaè. Sareng sadhâjâ perangkat dhisaèpon. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ kepala madrasah sareng sadhâjâ jajaran asatidzah wal ustadzat, molaè dhâri RA, MI, kantos MTS, jhughânan para wali santrè lakè', santrè binè', para hadirin wal hadirat, para mustami'in mustami'at rahimakumullah. Nyo'on sapora, dhân kaulâ ghellâ' dâ' panitia lakar apennan manabi bisa dhân kaulâ nyo'ona ongghâ pangghung pokol 9. Sabâb kondisi bhâdhân ta' cè' sehaddhâ. Dhâddhi dhân kaulâ nyo'on ongghâ pangghung pokol 9. Alhamdulillah, samangkèn ghi' kol 8. Lèbât sajhâm satengnga. Dhâddhi dhân kaulâ nyo'on sapora, kong-langkong dâ' Ka' Hamdi sareng sadhâjâ kiyaè dan tokoh masyarakat è ka'dinto, para wali santrè, nyo'on sapora manabi ta' bisa samporna tor-mator ghi' karna kèng kondisi ta' patè fit. Para tarètan sè molja, moghâ Allah dan kaulâ nerrossaghina ponapa ghellâ' sè èatorraghi sareng Kè Mukhtari. Beliau ketika sambutan mengajak kaulâ bân panjhennengngan, kèng ka'anjâ imtihanan ghi' bhuru mangkèn napa bân taon? Ngonjhâng kiyaè bhuru mangkèn napa bân taon? Ta', ngonjhâng penceramah bhuru mangkèn napa bân taon? Ka'anjâ penceramah ollè ngènom napa enten? Ollè napa enten? Mon ollè, napa kiyaèna osa toron ngala' aèng dhibi' napa biyasana èyaterrèn? Mon èyaterrèn, napa jhât ngadâ' napa biyasa tellat? Bâdâ ra-kèra. Mon tadâ', kabâlâ. Enten bâdâ. Bânnè kèng nyè-nganyè, kèng pelka'. Tèghâl ta' manabi talam, ta' manabi gellas, ta' manabi, pokok bâdâ aèngnga. Tako' ghun talam malolo sè dâpa'. Ampon cokop. Ah, ghi cokop. Saporana, saporana. Saporana, Pak. Toto paghi' serret. Dan kaulâ nerrossaghina ponapa sè èdhâbuwâghi ghellâ' sareng Kè Mukhtari. Beliau mengajak kaulâ bân panjhennengngan para tarètan sè potra-potrèna ampon èwisuda ghellâ'. Ghellâ' sè èwisuda nèka napa'an? Bâdâ kalahiran 2018, bâdâ kalahiran 2013, masa' sakellas nèka? Nah, napa'an berarti sè wisuda ghellâ'? Nah, PAUD, napa polè? MI, napa polè? MTS. Ada RA-na? Oh, dari PAUD langsung MI. Oh, iyâ polè. TK. RA napa TK? PAUD. Dari PAUD pas MI. Oh. Oke. Ghellâ' dhâbuna Kè Mukhtari, sè ampon èwisuda bânnè pas andi' artè lastarè. Sè ampon èwisuda bukan berarti kemudian selesai. Sè ampon èwisuda bânnè ampon samporna. Tapè ghi' rèng seppoèpon andi' kawâjibhân kadhi ponapa pendidikan ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan ta' pegghâ'. Selama ana' ka'dinto ghi' bellun èpatowa can rèng kona, ghi' ta' èpakaluwarga, maka kewajiban menuntut ilmu tetap menjadi tanggung jawab rèng seppona. Mon menuntut ilmu nèka wâjibhân ghân matè. Mon nyarè èlmo nèka wâjibhâ ghân sèdhâ. Minal mahdi ilal lahdi. Tadâ' carètana totok nyarè èlmo. Kèng ghun bârâghâddhâ pasèra sè nangghung. Bârâghâddhâ pasèra sè nangghung. Bârâkadhâ ana' nyarè èlmo sè wajib, nèka wajib ètangghung rèng seppona, tekka ana'na ampon bâlik. Dhâddhi, sanaosa pottrana ampon bâlik, mon ghi' isytighal bil ulumi syar'iyyah, ghi' teppa' nyarè èlmo-èlmo syara', nèka kawâjibhân nafakana pagghun bâdâ neng rèng towa. Maka ghellâ' Kè Mukhtari ngajhâk ghulâ bân panjhennengngan, orèng seppona santrè sè wisuda ghellâ', jhâ' ambuwâghi pottrana è dhâlem menuntut ilmu selama masih menjadi tangghunganna panjhennengngan. Kong-langkong sè ghi' kalowar RA PAUD. Anèka ghi' cè' korangnga èlmona. Kalowar MI ghi' cè' korangnga èlmona. Kalowar MTS ghi' cè' korangnga èlmona. Dhâddhi harus lanjutkan. Kong-langkong èlmo sè dhâddhi teppa'an ibâdâna kaulâ bân panjhennengngan. Èlmo sè dhâddhiyâ lerressa kaulâ bân panjhennengngan nyembhâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna kaulâ bân panjhennengngan èwâjibbhâghi nyembhâ ka Allah, èwâjibbhâghi ibâdâ ka Allah, maka èwâjibbhâghi ajhâr èlmona dâ' remma ibâdâna sè bhendherrâ. Bânnè ghun kor abhâjâng. Bânnè ghun kor aodu. Bânnè ghun kor mandi wajib. Bânnè ghun kor apasa, tapè kodhu bâdâ èlmona, saèngghâ wudhu'na bhendher, bhâjângnga bhendher, pasana bhendher, mandi wajibbhâ bhendher, dan sebagainya, dan sebagainya. Karna para tarètan, terros terrang bhâi. Mangkèn jangankan sè na'-kana' kadhi nèka. Sapa rè, Cong? Nyapa nyamana bân, Cong? Arè sè ta' patè koros rè, toju' yâ endâ'. Sèra? Pottrana sèra? Oh, pottrana Kè Mukhtari, sèra nyamana ra? Sèra? Hendra, Reza. Kelas bârâmpa, Cong? Kelas 6, abit sè abinè ghi', Cong. Enga' ra Reza nèka. Nèka ghi' kodhu terros ngajhi. Napa abhâjâng? Bisa jadi abhâjâng. Bisa jadi aodu. Kèng ghun parlo terros ngajhi dalam rangka mateppa' wudu'na, mateppa' bhâjângnga. Kaulâ andi' kanca è daerah Sumenep, daerah Mordajah. Nèka andi' jamaah muslimatan, Bu. Andi' jamaah muslimatan. È sèttong arè jamaah muslimatan, è muslimat, mon muslimatan dâ-ngodâ na'-kana' apa wa-towa? Mon istilah muslimatan, na'-kana' apa wa-towa? Wa-towa. Dheng-seddheng, saparo bâjâ ka attas. Lah, jamaah muslimatan nèka para tarètan abhâjâng abhâreng berjamaah. Dhu napa bâgiyân saf sè dhi-budhi? Nèka kaulâ tep ka kamma nèka. Bânnè bârâ' ghi. Bilâng allè. Bâri'. Angghep ka sabârâ' kiblat. Abhâjâng tep ka kiblat. Mon ka sabârâ', berarti ka tabhâligghâ. Dâjâ. Abhâjâng tep ka bârâ'. Sè jâ-dâjâ èghâghârân cekcek. Nè'-binè' muslimatan, sè jâ-dâjâ èghâghârin cekcek, teppa'na bhâjâng. Teppa'na tahiyat, mon ta' kalèro, teppa'na tahiyat, bhender, teppa'na tahiyat. Ceplek, cang, ngejjhit. Adhu, cekcek, èkowa. Teppa'na bhâjâng. Èsèngkor bân dilaonna. Mon abhâjâng, ca-caca, èkowa. Padahal padâ padâ abhâjâng. Sè ola ngoca', "Ko' bhujur ta' ca'-ca'an molè ghellâ'." Èkowa, bhâtal kabbhi jiyâ, tè. Lha nèka mon towa, angghep kobhurân korang 3 kèlan. Abhâjâng ghi' ta' teppa'. Polaè ma'fu kè mon rèng budhu. Budhu nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ budhu sè èsapora, bâdâ budhu sè ta' èsapora. Budhu sè ta' èsapora, mon orèngnga budhu, padahal semma' ka olama, semma' ka orèng morok, semma' ka madrasah, semma' ka pondhuk, kèng ta' kenceng ngajhi, ketidaktahuannya, kabudhu'ânna ta' èsapora, tan. Nèka bahaya, para tarètan samè molja. Mangkana, terrossaghi mondhuk. Terrossaghi mondhuk. Cara notop orat sè teppa'. Lakè'an ngastètè. Sè bânnya' nèka èbâsaghi masih minal hasibin kabbhi nèka, ahli hisab kabbhi nèka. Alias tokang roko' malolo. Ngastètè, napana sè kodhu ngastètè? Sarongnga. Biyasana mon sarong tokang roko' bâdâ napana? Burto'. Burto' ècapo' mardhâna roko'. La nèka ngastètè. Mon burto'na sampè' mapaddhâng kolè'na aurat, bhâjângnga ta' sah. Nèka èlmo. Sè onèng nga' nèka osa ngajhi. Mon pagghun ro'-noro' abhâjâng ta' bisa. Kulâ compo' nèka kèng bâk anyar sarong, ghi' adâ' burto'na ghi'. Adhu, mon sè bâk lajuwân, sarong tellasan ghi' buru, burto' pon. Jhâ' mardhâ ta' la-bâlâ. La temmo nyengngit neng è pèkang, ètegghu lobâng. Ètèsè'a bânnya' ghâllu, mon bâl-awwal kulâ burto' sarong, Pa', ètèsè' bân kulâ. Nyoro orèng soro tèsè'. Kèng lako burto' malolo dhi-budhina pendhet sè nyoro tèsè', akhèrra kulâ ngangghuy isolasi. Ngangghuy lakban celleng kassa'. Ngangghuy lakban celleng, ètèmpèl dhi dâlemma. Mon ètèmpèl è lowar ta' lebur, blek-neblek. Ètèmpèl dhi dâlemma. Mon ta' nemmo lakban, kulâ ngangghuy handiplas. Dhimpèyan motor kulâ kassa', mon nemmo handiplas è dâlem, jhâ' heran. Kassa' bânnè handiplas rèng loka, handiplas sarong loka. Dhâddhi èghuntèng èkala' jilidhâ malolo kassa', ètèmpèllaghi ka sarong sè burto'. Polana cekka' mon nga' kassa'. Tekka' èsassa, selama berkali-kali sassa aman. La nèka èlmo. Sè onènga osa ngajhi. Dhâddhi mangkana para tarètan samè molja, ghellâ' Kè Mukhtari ngajhâk potra-potrè kulâ bân panjhennengngan terrossaghi pendidikanna kong-langkong pamon. È kanja bâdâ sè mondhuk? Bâdâ napa sobung? Bânnè, è madrasah kanja bâdâ santrè sè mondhuk? Nah, bâ' sapakadhâ ra-kèra masyarakat. Mon misal taon dâteng pas è kanja mokka' pondhughân. Adâ' ma' ta' nyaot. Bâ' sapakadhâ ra-kèra. Misalla taon dâteng è madrasah kanja Darur Rahman nèka mondhuk mokka' pondhughân. Dalam arti santrè kodhu neng-enneng neng è kanja selama sataon minimal, kellas tello' malolo minimal. Bâ', ra-kèra bâ' kompak para rèng seppo nèka. Alhamdulillah. Anapa kaulâ ma' kampanyèaghi nèka? Karna sanèka, tarètan. Pottrana empèyan mon ghun asakola malolo, iyâ pendhânan la kèna tèmbhâng ta' asakola. Kèng ghun mon ngala' hasèl sè lebbi samporna, mon ghun asakola malolo, kadhâng èlmona lang-èlang è ro' jhâlân. Tong. Nomer duwâ', orèng ta' mondhuk nèka ta' nemmo conto. Misal sanèka ghi. Misalla, kadhung ghâbây conto pottrana panjhennengngan Kè Mukhtari. Ra Reza, misalla. Mara sonnat, ra? Enta' sonnat torè, ra? Ra Reza, misalla. Nèka conto. Ra Reza nèka Misalla kellas bârâmpa mangkèn? Kellas 6, ghi. Torè. È ka'enjâ' neng MI, èajhârin fikih napa enten, Tad? Tad? Emma ustad dâri kana'. Èajhârin fikih. Ngangghuy kètab napa? Hah? Mabadi. Kètab fikih. Ta' ngangghuy Taqrib Safina napa enten? Nah? Ah, nèka. Misalla ngangghuy Safina otabâ ngangghuy Taqrib, Kètab panganthangan nèka ghi' bab aèng. Ngajhina misal samènggu tello kalè. Sè dâpa' ka bab bhâjâng ghi' abit. Napa pas ta' abhâjânga karna ghi' ta' dâpa' ka bab? Ta' ollè. Pagghun kodhu abhâjâng, sementara bab ghi' abit. Lah, neng è pondhuk nèka tekka ghi' ta' ngajhi, langsung ngabâs contona. Na'-kana' mondhuk, abhâjâng areng-bhâreng bân sakanca'an. Tekka sè ghi' ta' ngajhi bab wudu, ngabâssaghi kancana awudu, nèka bisa nèro. Kancana awudu ta' teppa', bisa èpateppa' bân sè towa'an. Abhâjâng ta' teppa', bisa èpateppa' bân sè towa'an. Mon è compo'na rang-terrangan bi' malarat. Malarat sè ngawasana ana' abhâjâng, malarat sè ngawasana bhâjângnga ana' teppa' napa enten. Maka nèka pentingnga pondhuk. Nèka nomer tong. È dhâlem pondhuk, na'-kana' èajhârin abhâjâng dengan cara Ana' kaulâ, Bu. Kaulâ ana' pa'-empa'. Parèksanè bân Ka' Hamdi ghi' bhuru. Ana' kaulâ pa'-empa'. Nomer tello' tadâ' omor. Sè bâdâ tong, duwâ', empa'. Nomer tong kalahiran 2005. Nomer duwâ'na kalahiran 2006. Maè ghellâ'-ghellâ'. Semma' ghâllu. Apa can rèng dinna'? Ghi' nyosowèn la temmo ngandung binè kaulâ. Apa? Bânnè tasondhul, Pak. Èsondhullaghi. Tasondhul maè ngaollè sè ta' sengaja, wa, jhât ollèna karep. Lah, ana' kaulâ sè dâ'-ngodâ'ân, Lambo', ghi' RA. Bungso, can embu'en, can kaulâ mo-temmo. Ana' kaulâ sè dâ'-ngodâ'ân, Lambo', ghi' RA. Ghi' ta' ngajhi Takrib, ghi' ta' ngajhi Safina, pon onèng carana ajhâma' bhâjâng. Onèng carana ajhâma' takdim, onèng carana ajhâma' ta'khir, onèng carana ngosor, padahal ghi' ta' ngajhi. Ma' bisa onèng gara-gara segghut èajhâk kaulâ bân ummina jhâlânan ka Jhâbâ. Èro' jhâlân, kaulâ bân ummina segghut acaca, "Lè', dhuhur la, Lè', èngghi bi'. Abhâjângnga dimma rèya? Saè neng masjid è adâ'ân. Jhâma' takdim apa jhâma' ta'khir?" "Saè jhâma' takdim bi', malè pas nyaman istirahat." "Iyâ." "Èkosora apa enjâ'?" "Èkosora bi'." "Iyâ." Lho, bân arè, bân segghut noro' kaulâ, ana' nèka ngèdhing jhâma' takdim, jhâma' ta'khir, sèngghâ onèng carana ajhâma' takdim, carana ajhâma' ta'khir. Padahal ghi' ta' ngajhi. Pon onèng, gara-gara bâdâ conto. Lah, nèka pentingnga mondhuk. Nèka pentingnga abhâreng è dâlem 24 jam, abhâreng bân kegiatan èlmo. Nèka pentingnga. Iyâ, serrèn bânnè ollèna ngajhi, ghun ollèna kèdingan, iyâ pot-lopot kadhâng. Onèng sakalèyan dâpa' ka bengko. Ana' kaulâ lambâ' ghi' kana' nèka senneng ka sinetron Kun Anta. Tao sinetron Kun Anta, yâ? Lambâ' bâdâ sinetron Kun Anta jârèya, senneng ka ghânèka. Kun Anta nèka settella marè maghrib para' Isya. È sèttong malem, Adzan Isya, marè adzan Isya, kaulâ nèngghu ka kamarra, ana' nèka nèngghu TV. Ètanya'aghi bân kaulâ, "Bâ, Bhing, Na', ma' nèngghu TV ta' abhâjâng Isya?" "Sudah, Bi," can. "Bâh, bilâ sè abhâjâng Isya?" "Tadi." "Tadi bilâ?" "È jhâma'è kowa." Iyâ lopot. Karna napa? Jhâ' ghi' ta' ngajhi. Kèng bâdâ sè mateppa'a, bâdâ sè abimbinga, bân onèng ka hokomma jhâma', ghârâ-ghârâ tekka' ghi' ta' ngajhi, serrèng nganalè, serrèng ngèdhing, bâdâ conto. Nèka penting. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Nèka. Nèka sè partama. Keuntungannya mondhuk, ana' kaulâ bân panjhennengngan bâdâ sè ècontowa è dâlem hal ibadah sehari-hari, walaupun pelajarannya ta' dâpa'. Dhâddhi mangkana, kaulâ berharap taon dâteng è kanja, anggheplah ta' mondhuk penno sataon, misalkan kellas tello' MTS diwajibkan bâdâ neng è ka'dinto selama setengah taon, molaè semester 2 sampè' marè ujian nasional misalkan, èajhârin sapanèka. Nèka penting, para tarètan. Ghi' panarèma sampèyan bânnè polana bâdâ è kanja, bâ, songop bân arè nga' tapaè rowa kana'. Tapaè mon èbukka' malolo burung sè dhâddhiyâ tapaè, karè raghina. Dhâddhi usahakan bisa mondhuk. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Nomer dua, mondhuk nèka kalebbi'ânna bânnè ghun ollè èlmo. Tapè bisa ollè barokana ghuru lèbât akhidmah. Ollè barokana èlmo lèbât ngabdi. Nèka mon mondhuk. Kaulâ apolong bân kalèbunna sampèyan, jhi sèra kassa'? Hah? Jhi? Jhi Mawardi. Kaulâ atanya, sampèyan è ka'imma dhimèn, Bun? Abdhina ngabdi neng Kè Motam Lu'-Ghulu'. Ngabdi mondhuk napa jhât ngabdi ongghu, Bun? Ngabdi, kèyaè. Jhât biyasa teng-ngateng ka tamoy, bânnè namong ka'dinto sa-sassa nyarè kaju lambâ' ghi' tadâ' mè' kompor gas, abdhi nyarè kaju, kèyaè mon atana, abdhi nyarè kaju. Abdhi sa-sassa. Dâpa' ka compo', dhâddhi kalèbun, sèra sè nyangka? Sèra sè nyangka? Barokana ngabdi. Barokana ngabulâ. Bânnya' santrè sè dhâddhi paraddhu ka Allah ghârâ-ghârâ ngabulâ ka kèyaèna. Lah, sè bisa ngabulâ, osa mondhuk. Mon nyolok malarat sè ngabulâ, dâpa' sakola, mara sakola palèman. Tapè mon mondhuk ngabulâ. È compo' lambâ' bâdâ santrè rang-rang ngajhi. Sè segghut ghun kètabbhâ dâpa' ka langghâr, orèngnga tadâ'. Dâpa' ka langghâr, mokka' kètab, èdhikanè bân nyaè, èsoro ka pasar, èsoro ka dâpor, èsoro asa-sassa, dan sebagainya. Dâpa' ka compo'na dhâddhi kèyaè. Madrasana mangkèn sampè' SMK. Nèka lambâ' èpondhuk rang-rang ngajhi. Ollè napa? Barokana èlmo. Barokana ngabdi. Bâdâ carèta sè jhungkona'an. Santrèna Imam Abu Yazid Al-Bastami. Imam Abu Yazid Al-Bastami nèka para tarètan orèng alèm. Orèng ahli fikih, ahli tafsir, ahli tasawuf. Orèng paraddhu ka Allah. Lah, Imam Abu Yazid Al-Bastami nèka andi' santrè. Santrèna budhu. Kèng ngabdi ka kèyaèna. Cinta ka kèyaèna. È sèttong arè, santrèna Imam Abu Yazid panèka amit ka Abu Yazid, ka Imam Abu Yazid, "Kèyaè, abdhina nyo'on èdhi, Kèyaè, aboyonga palèmanna, karna ampon èpakon palèman bân rèng seppo." "Oh, iyâ, Cong, iyâ, Cong, lè-lè molè, Cong, iyâ, èlmona bâ'na bermanfaat, èngghi, amin, Kèyaè." "Kèng anu, Kèyaè." "Apa, Cong?" "Abdhina cè' cintana ka ajunan, Kèyaè." "Terros, Cong?" Abdhina manabi boyong kan ta' bisa apangghi bân ajunan sabbhân arè, Kèyaè. Terros, Cong, abdhina terro nyo'ona kenang-kenangan ka ajunan, Kèyaè. Abdhina mon kerrong ka ajunan, kenang-kenangan ka'dinto pola dhâddhi obat kerrong abdhina ka ajunan. Oh iyâ, Cong, yâ, surban kala', Cong, surban Imam Abu Yazid. Èbâghi ka santrèna. Iyâ, Cong, dhi' tang kenangan, Cong. Palèmowan pèrak karena mendapat kenang-kenangan dari ghuruna. Dâpa' ka compo'na surban panèka èsabâ' è pamapan para tarètan, èleppèt, èpasaè, èsabâ' è kennengngan sè mapan, èro'omin, dhing kerrong surban panèka èkala', èsèyom, èsabâ' polè. Terros begitu, sampè' santrè sè bhudhu panèka awasiat ka rèng bengkona. Ka binèna, ka ana'na wasiyat, "Lè', Cong, engko' mon matè, tang dhunnya èatorèn bâris, èatorèn dibagi sesuai hukum faraid, engko' ghun mènta sèttong tang permintaan, tang wasiyat, tang surban rowa toro'aghi ka engko' ko' mon èbhendhem. Surban sè èberri' tang ghuru rowa toro'aghi ka engko', engko' mon èbhendhem." Akhèrra, totor rèngkes para rabu, sèdhâ ghu santrè panèka, sèdhâ ètoro'è surbanna ghuruna. Èsabâ' ka kalem labuna, ètoro'è surbanna ghuruna. Pon. Sebagaimana biasa, saamponna orèng palèman kabbhi, dâteng duwâ' malaèkat sè èkoca' Can rèng Madhurâ, bânakéron. Malaèkat Mungkar dâteng, atanya ka santrèna Imam Bustami nèka, Abu Yazid Al-Bastami panèka, "Man rabbuka?" Sè santrè nèka ta' ajâwâb. Budhu, ta' ajâwâb, neng-enneng. Èolang polè bân malaèkat, "Man rabbuka?" Pagghun ta' ajâwâb. Tong-pentong malaèkat èolèng pon, arèya ghu'-ghângghu'. "Man rabbuka?" Ta' pas ajâwâb. "Kaulâ santrèna Abu Yazid Al-Bastami." Kowa. Can sè malaèkat, ètanya'aghi ka bârâ', ma' ajâwâbna ka tèmor, kowa. "Man rabbuka?" Sapa Pangèran bâ'na? Nyaot polè, "Kaulâ santrèna Imam Abu Yazid Al-Bastami." "Man rabbuka?" Ai, kaulâ santrèna Imam Abu Yazid Al-Bastami. Nèka mon ta' parcajâ surban, èberri' ghuru kaulâ, kowa, ka malaèkat. Ghu ta' abâli malaèkat para tarètan, mator ka Pangèran, "Ya Allah, bâdâ kabulâna ajunan bânnèyan nèka." Bânnèyan dâ' remma malaèkat, èparèksanè sareng abdhina, pas ghun ajâwâb, "Abu Yazid Al-Bastami, Abu Yazid Al-Bastami." "Kadhi ponapa, ya Allah?" "Èbugbughâ." Pas dhâbuna Allah, "Utrukahu." Ella malaèkat, jhâ' terrossaghi, dina jârèya palolos, ta' osa pamarè partanya'an. Arapa engko' todus ka ghuruna jârèya? Èkowa dhâbuna Allah. Ghuruna pardu ka Allah, santrèna budhu noro' pardu ka Allah gara-gara ngabdi ka ghuru. Nah, nèka. Dan ngabdi hanya bisa diperoleh dengan mondhuk. Sè terakhir, kasrèngkes bisaos. Orèng mondhuk bisa ngèrèng lalampana ghuru. Mon ta' mondhuk, malarat. Orèng mondhuk bisa ngèrèng lalampana ghuru. Orèng ngèrèng lalampana ghuru, entar bhendher, tekka'a lopot, bisa teppa'. Bâdâ carèta terakhir nèka, pon. Ghulâ kèng kondisi ta' sehat ongghu. Arèya tatemmo bân mercon, yâ. Ijâ la na'-kana' bâdâ remma. Bâdâ carèta terakhir. È Sumenep. Bâdâ sèttong kèyaè nyamana Kè Arifin. Lambâ' è zaman Jepang. Bâdâ sèttong kèyaè nyamana Kè Arifin. Sèra? Kè Arifin. Kè Arifin nèka para tarètan. È jhâman Jepang, nèka andi' santrè, orèngnga nè'-kènè' ros-koros. Kèng bhâjheng ngajhina. È sèttong arè, Kè Arifin nèka nolès du'a è papan. Nolès du'a è papan. Sè santrè nèka dâteng tellat. Begitu dâpa' ka masjid, èabâsaghi kèyaè nolès du'a, langsung ètolès. Du'a, wè, tolès bân kèyaè, ètolès. Ta' tao dâ'-adâ'ân, pokon kèyaè nolès du'a, langsung ètolès. Dâpa' ka bengkona, èamallaghi. Èbâca bân marè bhâjâng. Èbâca bân marè bhâjâng. Pon. Ta' abit dâri panèka, para tarètan. Ta' abit dâri panèka. È sèttong arè, Kè Arifin nèka èdâtengngè tentara Jepang. Bâdâ pangadâ'ân orèng Madhurâ kèya. Karna ta' kèra ngartè ca' Madhurâ. "Assalamualaikum, Kèyaè," abhâreng bân tentara Jepang. "Waalaikumsalam, Bâncong, èngghi, Kèyaè." "Abdhina ka'dinto abhâreng bân tentara Jepang, bâdâ parlona ka panjhennengngan." "Iyâ, Cong, iyâ, Cong, toju', Cong, toju'." "Nyatorè ghâllu, Cong, ènom, Cong." "Èngghi, Kèyaè." "Dâremma, Cong, nyaman, Cong." "Èngghi tabâr, Kèyaè, jhâ' aèng." Dan tadâ' nga' nèkana. "Apa, Cong?" "Abdhina, Kèyaè, ngater tentara Jepang, aberri'â hadiah ka santrèna panjhennengngan." "Santrè sè dimma, Cong?" "Santrèna panjhennengngan sè anyama Fulan. Fulan, Fulan." "Nèka nèro, Cong?" "Èngghi, Kèyaè." "Arapa, Cong, ma' èberri'na hadiah, Cong?" "Karna santrèna panjhennengngan ngennèng pertandingan gulat bân orèng Jepang." Takerjhât Kè Arifin. "Masa, Cong? Jhâ' tang santrè nè'-kènè' tel-petel, nè'-kènè' tet-kotet nga' rowa bisa mennang agulat bân rèng Jepang?" "Èngghi, Kèyaè, mennang. Tadâ' sè mennang rèng Jepang. Amoso ngabi' pan-bârâmpan rèng Jepang, tadâ' rèng mennang rèng Jepang ka'dinto." "Ma' bisa, Cong? Korang parèksa, Kèyaè. Ka'dinto èberri'na hadiah." "Lo, lo, lo, ko' ta' parcajâ?" Ca'èpon sè Kè Arifin. Pas èolok santrèna. "Kana', jârâ, ka'dinto, Kèyaè. Lo, Fulan olok." Èngghi, dâteng sè Fulan. Sè nè'-kènè' tet-kotet, dâteng. "Èngghi, Kèyaè," jâ. "Cong, yâ bâ'na ollè hadiah jân, Cong?" "Èngghi, Kèyaè, alhamdulillah." "Can bâ'na mennang, yâ, noro' lomba gulat bân rèng Jepang?" "Èngghi, Kèyaè, alhamdulillah, Kèyaè. Abdhina tadâ' sè mennang rèng Jepang ka abdhina. Abdhina mennang terros, Kèyaè," koca'na. "Ma' bisa, Cong?" "Èngghi barokana du'a dâri ajunan, jâ." "Du'a sè dimma jân, Kè Arifin?" "Ka'issa', Kèyaè, sè bân panjhennengngan bân-abân ètolès neng è papan, abdhina dâteng terlambat, bân abdhina ètolès, langsung èamallaghi bân abdhina." "Du'a, du'a apa, Cong?" "Du'a akèkèt, Kèyaè, kowa." "Du'a napa, jân?" "Du'a akèkèt." Sè Kè Arifin bingong, "Lo, lo. Enjâ' rèya ko' ta' toman nolès du'a akèkèt, jân?" "Èngghi, Kèyaè, abdhina mèlo, Kèyaè, ètolès bân abdhina." "Lo, lo, kala', Cong, kala', Cong, sè dimma du'a akèkèt, jiyâ, Cong?" Èkala' bân Fulan, èpatao ka kèyaèna, "Ka'dinto, Kèyaè, kasokan, Kèyaè, Cong, arèya du'a akikoh." Du'a akikoh, tolèsanna padâ, ain, kof, ya, kof, ta. Bân Fulan èbâca akèkèt. Padahal du'a akikoh, du'a akèkah nyambelli embi'. Pas èbâca du'a akèkèt, sala, lopot, kèng pagghun bhendher gara-gara atoro' ghuru. Bân panèka para tarètan, malarat sè èkaollèya mon ta' lèbât mon. Mangkana para tarètan, èngghi kaulâ ngabâlâ nga' nèka bânnè, pas empèyan mon mondhuk è kanjâ pas pènter akèkèt kabbhi bânnè. Kaulâ ngabâlâ'â bahwa orèng atoro' kèyaè, jangankan sampè' sala, jangankan bhendher, sala ghi' kadhâng èpateppa' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nè, pong-pong Kè Hamdi nèka ghi' sehat, pong-pong Kè Mukhtari ghi' sehat, pong-pong Kè Jailani ghi' sehat. Nèka pola taon dâteng, otabâ ta' taon marèna, taon dâteng, taon dâteng, la pola è ka'dinto bân Allah ètakdir bâdâ pondhughâ. Dan itu perlu dukungan dari panjhennengngan sadhâjâ. Dhâbuna kalèbun ka dhân kaulâ ghellâ', alhamdulillah, warga è ka'dinto kompak, Kèyaè. Abângon masjid bârâmpa bulân, jâ? Hah? Alhamdulillah, lastarè kompak, Kèyaè. Lha, mangkèn kakompakan nèka toro'aghi è dâlem hal èlmo, kadhi ponapa Darur Rahman sè bâdâ'â santrè mukimah. Dalam rangka ponapa ca'èpon sè ghellâ'? Ma'lè kaodi'ân èlmona na'-kana' terros berkesinambungan 24 jam sehari. Nèka pentingnga. Insyaallah, para tarètan. Karna manabi mondhuk, pagghun kèyaèna adu'aaghi, nyaè adu'aaghi, rèng seppona è compo'na pagghun kèr-pèkkèran adu'aaghi. Pabudhuin mon rèng mondhuk, poko' ta' cangkolang ka ghuru, insyaallah paraddhu ka Allah. Papènterrèn mon lang-cangkolang ka ghuru, bhâbhâjâ. Kèng pabudhuin, kor toro' oca' ka ghuru, kor ta' cangkolang ka ghuru, insyaallah èparèngè bhâjjhrâ odi'na dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Nèka, moghâ-moghâ dân kaulâ sè ngatorraghi sakejjhâ' panèka para tarètan sakonè' saos. Lebbi èstona ampon dhâri rencana dân kaulâ pokol 10 toronna nèka pon lebbi lèbât 10. Dhâddhi, sè èatorraghi dân kaulâ molaè ghellâ', usaha'aghi pottra-pottrè panjhennengngan terus melanjutkan pendidikannya, manabi misalkan è ka'dinto laghân MTS bâdâna, sobung aliyah, sobung SMA, èatorè terrossaghi, tapè can sè ghellâ', usaha'aghi alanjuttaghi dâ' pondhuk-pondhuk. Mon ghun ngajhiyâ malolo, bâdâ Karai. Mon ghun ngajhiyâ malolo, bâdâ Kalabâ'ân. È compo' bâdâ Al-Mukri As-Salafi. Mon nyarè sè bâdâ sakola'na, bâdâ Annuqayah, bâdâ Berpajung. È compo' bâdâ sè bâdâ sakola'na. Mon terro ka Jhâbâ, bisa ka Paiton, ka Sidogiri, ka Ploso, ka Tabata. Ngèrèng, terrossaghi. Pong-pong para kèyaè sè molanga ghi' bâdâ, karna ini modal kaulâ bân panjhennengngan untuk ghu'-lagghu' bhunga è akhèrat, manabi ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan aèssè èlmo sè berkat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto pamator, lebbi korangngèpon nyo'on sapora sè sobung bâtessa, moghâ dhâddhi manfaat. Amin, Allahumma amin. Ènto? Oke. Lebbi korangngèpon dân kaulâ nyo'on sapora, manabi bâdâ tor-mamator kalèro, cangkolang, jâ'-ghâjâ' sè nyakè'è atè, sapora'aghi èngghi. Mator salangkong, ghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan ghâmpang èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin shalihah, wa ila hadratin Nabiyil Mustafa, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi tsana'an 'alaika kama atsnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tardha, walakal hamdu idza radita, walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarithal arda wa man 'alaiha anta khairul warithin. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا طفلا إلا ربيته وأصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. اللهم افتح لنا أبواب العلوم النافعة ونور قلوبنا بنور العلم والهداية. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. وإلى حضرات النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم بسر أسرار الفاتحة. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.